Ba'dî cû va ey qelem nuştuş bike, vato emrê to de ez vatiş biko. Va binus yew çinîko xeyrê min, hem Muhammed qasedo qay emrê min. Wexto ena vatiş nawit ey qelem, tawilî şî secde bî hêş û bi hewem. Secde ra wextok warişt va Rebbena, wa vate Xaliqî minî ez veynena. Labelî komî ki nomeyê hema wa, ome nuştiş nomeyê va dîrhema wa. Xaliqî va evvel û axir ez a, wa yo zî mehbûbî min û aşiq ez a. Ger bî qaybê hubbî yi tebba mi zî yî, çîkinî erdî vicûdî nî ti zî yî. Va binus her çi însanî biko, yo ku hîseyê xwu rî adir biko. Ay kenê ku bî vatişî emrî ma wa, heqî Fîrdewsî cennet wechî ma wa. Ummetey peyxemberon û basefa wa, pêro ardî nutuş heta Mustafa. Ummetey rê zî dest pey kerd qelewem, ger binusî vaco yê zî kel umewem. Tawilî heybet girewt vindert û hewem, Xaliqî va bes ebed ya qelem. Heybetan ra bî bi di şeq secde bewerd, ba'dî secde va çi vecî Rebb û fewerd. Va binus ummetey rî serû, ummeten muslimeten Rabbun Gafur. Yo sebeb ra sunnet û şeklî qelem, wextî qatî ma bigîrî zulhem. Ba'dî cû nuştiş ome taqdîr temam, çi bîyo peyda îla yewmil qiyam. Wazenî ger ma xelasî ya temam, vatişî ma esselatu wesselam. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين يا رسول الله. Ba'dî kullî nuştişî eşyarî kewerd, Xaliqî Cebbarî fermanî kewerd. Qaybê Cebraîlî va hingî herî yê, biyarî erdo ra bi şeş tewrî. Nêbo rengî têrenî nêbiyarî kemî yê, pey virazî eya herra Ademî yê. Hikmetî rengî her însanî yê, pê nêmonî her gu reng însanî yê. Ha bi şekl û ha şecaet dilberî yê, ha bi cûd û ha bi te'bî enwerî yê. Ardê Cebraîlî war û kerdî ro û hingî awey rehmetî kerdî piro. Ba'dî cû sey mîr ecem na yew zema wa, nê du sapî ra rîca bî bî hema wa. Kerdî ser aw hingî awey behrî, behrey huznî ra wa, yewbînan tawîl girewt bî hemdî ra. Ma zilûma daîma mehzun benî, can yeno yê ser muxeyyer monenî. Ba'dî cû va Xaliqî kew zîl hekîm, îlmî min de ger û bes ked huzn û xem. Qaybê îbnî Ademî ey îns û cin, komî ki ehlî sebrî yo ehlî min. Komî ki ez to yo niko sebrî kerîm, ez ku yi ser ra rono huzn û ezîm. Ba'dî cû Adem temam kerd şeklî yi, Hezretî Cebraîl pif kerd ruhî yi. Tawilî Adem viraşt Tawilî Adem warişt ronişt verî, Hezretî Cebraîl secde bîyerd derî. Ba'dî cu her çi melek pêro temam, secde berdo Ademî ra xas û am. Tawilî nûrî Muhammed xatimî, bî micella roşna paştey Ademî. Cennet û berzex tu nûr û va hema wa, lazim o na darî dûr bî bî şima. Saf bi saf vindîyertî peydî yê melewek, bî muxeyer Ademî va ez gelewek. Persî Xaliqî cîhan ra no sebeb, yê çiray vindîyertî peydî min eceb. Wexto persa Xaliqî ra qewm û hewar, wa eno hîkmet çi yo ya Zulcelal? Xaliqî va nûrî şayê cin û îns, hatî paştey tu di ya eyro celîs. Hîkmet û heybet ci pê ra ayo yo wo, nîmet û cennet ci pê ra ayo yo wo. Ademî va Xaliqî erş û felek, hes kena bîrî muqabîl we melek. Hîkmetî Xellaqî koyê ûme nûr, mîyanî wechî tawîl bi zuhûr. Ademî va Rebbî ez hêvî kena, wa yi biyarî qarşî ez xwu yi rê vînena. Kerdî emrê ko letîf îlmî xwu di wi, nûr bi nazil ûme gişta eşhedi wi. Yo sebeb ra gişta raşti Ebdala wa, zey çepi ehlî hubbî mubtela. Loma wextok nengîyon xo qesnenî yê, desto raşt ra ewilî dest pey kenî yê. Desto raşt ra gişta şedi nûr tede we, ba'dî cu hîrê hemeyê kişte de. Ba'dê yînê zî ma pîlî qesnenî yê, desto çep tertîb tede nêvirazenî yê. Lazim o ma hîkmet û tertîb vacî, çunkî pîrey derdî rî est îlacî. Wexto yew nûr ûme gişti bî sekawan, nûrî çar yaranî zî bî beyawan. Siddiq û Umer û kişta raşt di wi, Usman û Elî û kişta çep di. Wexto Adem çim gina gişta şedi wi, ey ku nûrî Mustafayê hate de we. Bî muferreh va bi îlham û Rebî, Esselamu we eleyke ya ebî. Da cewab nûrî wa Rebbî va vera, va eleyke esselamu va tira wa. Yo sebeb ra selam bidî sunnet o, wa reddî zî ferzikî kîfayet o. Wazenî ger ma xelasî ya temam wa, vatişî ma esselatu wesselam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين يا رسول الله. Hezretî Hewa nazar da Ademî, va ci nûr û va yê fexrê alemî. Xaliqî hurdî muzeyyen kerdibî, hemdî cennet da muheyyer kerdibî. Ba'dê cû ku Ademî bi emrî kewerd, Xaliqî va yî bigêrî berzî ewerd. Tawilî lîbas û tezîn bivînî, yî nezar û eştîna dinya kenî. Bî fîxan û zarîn yê her gu hewew, qet ebed nêbî sekan yo roj û şewew. Bi tamam heta ku 300 serr o, kerdê zikrî hesrê yi dar û çere. Vatişî yi enbîya roc û şewe, Rebbena vatî zelemna her gu hewe. B'dî cû yew ronişt warişt yew hema wa, yew nezer da erşî Xaliqî sema. B'dî cû yew roj warişt ronişt hema wa, yew nezer da erşî Xaliqî sema wa. Dî ku nuşt û yew çinîk û tim eza wa, hem Muhammed mursil û mursil eza. Vat bextî ey Muhammedî deva wa, min efû kir Rebbî ez bîçare wa wa. Hezretî Cebraîl wehyî a ser o, va ricay tu bî qebul warz xu ser o. Behdî afwê Ademî ra bil yeqîn, ome paşte şî si yew nûro verî. Şî si razî ome lacî yi hema wa, nişkena hêdî bimyarî key şima. Çunkî heta bêro Adnanî risû, ku bibo nizdî senomeyî risû. Hem tede esto xîlafêko temam, yo muheqeq nişkeno vaco kelam. Labelê Adnanî ra va yi hema wa, 21 bî şekî vacê wê şima. Ewelê Adnan û Me'dûd hem nîzawar, yew Muder bî, yew zî Îlyas nome dawar. Mudrîko yew, yew Xuzeyne, yew Kenawa, Nedn û Malik, Fexr û Xalib nî hema. Hem Luwey, hem Kab bi Murre, hem Qîlawab, hem Qusay zî heft û des ome hîsawab. Yew zî yew Ebdulmenaf û Murteyîb, yew zî Haşim, yew zî Ebdulmuttalîb. Şî sira heta tiya nûr bî nîhan, fucetan pî yi di bî zahîr heman. Wazenî ger ma xelasî ya temaman, vatişî ma esselatu wesselam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين يا رسول الله. Wexto Abdullahî nûrî bî zuhur, kafiran zona ku ome nizdî nûr. B'dî cû geyray bi qetlî yi hema wa, hafizî yi Xaliqî erd û sema. Tim qicey ra pawitî yi kafira wan, carkî Abdullahî bikşî yi bi zawan. Rayka 70 heb cuhud bî, bî hevawal, sondî wendî gerdî eqlî ko betal. Yo heta ger nêro kiştiş ma hema wa, ko bigeyrî roc û şew yi tim dima wa. Ma ebed nêgeyraye ger mura wa, nêgeyraye îcra vacê axuşam. Monî şew ra wariştî her gu hewe, şênî ra ra nêbi roc û her şewe. Kewtî çol û Kerbelayê kafirî, şîne heta dewrî Mekkî sey adirî. Kerdî cahsusî heta yew rocekî, ome Abdullah teyna yew çolekî. Wexto ki kewtî dima sey vergî hawar, yi şinî sey berxî cîwan hey hewar. Pîrê pîyaşî yew tera nêbî kemî, yi sera hafiz bi Rebbê alemî. Wexto 70 heb cuhud şî şûmî mîyawan, tawilî yew eskerî rewhanîyan. Ome asîman ra kerdî, ome asîman ra kerdî tarumar, kerdî pêro eştî şîyê sey xebawar. Mendî Ebdullah tenî yew xanedawan, hafizî yê xelqî îns û cinan. Yew Weheb bî Zuhrîyo ra nome dawar, yo zî yew roc ome seyd û bî şî gawar. Yê zî wexto di eno hukmo ecîbî, bî muxeyer va eno hikmet xerîb. Wexto yê di yî rî yew hikmet kena wa, va mi yew keyneke esta Amîna wa. Ko bidî yê ger bibo yê ra qebûl, layiqê yê ko bibo xo rî mesûd. Ba'dê cû ome Weheb sahîb kemawal, şî kîye va key xo ra hal û hewal. Hem tesawur qelbî min di veynena wan, tim beno ku ez bido yê Amîna wa. Hem şi Abdulmuttalîb ti va tira wa, esta yew keyneyke min zaf nadir a. Layiqê yê yey nîdîya qet qebûl, xeyrê Abdullahî ger yê ra qebûl. Ko bibo ez ko bidî yê serwerî yê, ey bi emrî yo Xudayê ekberî. Hem şi Abdulmuttalîb da yew xebewer, gerda Abdullahî de tawîl esewer. Ba'dî şûyî bi urfî ey zemawan, vatişî Abdullahî rî şahê cîhan. Yew weqeyk zerd û yew sîm hem besewes, hem dewey zî sey besandî unde bewes. Wexto ardî hem êne bî ey şewî, hem Receb aşmeyê bî, bî new şewî. Wazenî ger ma xelasî ya temam, vatişî ma esselatu wesselam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين يا رسول الله. Ba'dê cû nûrêk ma kerdo senawa, ome meymawan bi qaybê Amîna wa. Wexto yew nûr Amîna di bî zuhûr, Amîna, Amîna di yew eceb îz û surûr. Bê hîsab nêno ebed vatiş temam, ma eger tefsîl bizonê xas û ewam. Amîna va wexto mi zona ku nûr, ome û meymanê min bî bî fitûr. Yew şewî ki ez dî hewnî kî şîrîwin, min dî ome merdimêko enwerîn. Merheba fîke Muhammed, va hema wa, nomeyî ez persaya va ez Adema. Hem Receb bi ey şewa ku Ademî yî, merheba va qay bi fexrê alemî yî. Ba'dê cû Şaban di yew şew ome şîs, va selamu hem eleyke ya reîs. Ome aşma bîni di Îdrîs Refîq, va mi ra to rî mubarek bo şefîq. Ome aşmê çîyerini Nuh û ba Sefa wa, esselamu va eleyke Mustafa. Ome aşmey poncini Hud û hewnî min, va selamu hem beşaret qaybî min. Wexto bî Zulhîcce Îbrahîm bî nawan, ome va hemlî mi rî da yew selam. Wexto aşmey hewtin Îsmaîl zebîh, barekellahu leke hemlî melîh. Ome aşmey heştin Musa va mi ra wa, îbşirî ya Amîna bîl Mustafa. Ome new aşman de Îsa, va mi ra wa tu rê mujde mayey sultanî vera. Hadî hewnî bî hîsabî nadirî, ger bîyî vatiş hem bî emrî qadirî. Koyî rê bêro kitab û nazeyîn, hem bivan û mucîzon û hazirî. Koyî rê bêro kitab û nazeyîn, hem binaw û mucîzon û hazirî. Wexto şeş aşman de hemlî ey cirî, kerdo Abdullahî qastî têcirî. Şî Medîne Xaliqî da nêweşî, Abdullah şerbetî mergî werdişî. Şî dinya ra yê Hebîb û Enwerî, emrî yê zî pîro 25 serrî. Wexto Abdulmuttalîb bî baxeber, Amîna bermayî va ax û keser. Cîgerey mi veşena va way li min, Xaliqî verda yetîm in hemlî min. Dar û ber pêro bermayê halî min, her çiqa heywanî bermayê halî min. Her çiqa melek nîmend va kerîm, va Hebîbî tu Muhammed bî yetîm. Da cewabêko letîf Rabbî rehîm, baştirayê rî bîya û may û pî. Ey gelo aqil temamî alîyawan, ma çi zonî qedrî durrî xalîyan. Wazenî ger ma xelasî ya temam, vatişî ma esselatu wesselam. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين يا رسول الله.